Петр Ивантаев ял хуҫалӑхра, производствӑра, влаҫ тытӑмӗнче палӑрнӑ ҫын. Хальхи вӑхӑтра вӑл Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн ҫумӗ, агропромышленноҫ ветеранӗсен союзӗн ертӳҫи. Пултарулӑх ӗҫне те пӑрахмасть. Ҫак кунсенче вӑл ҫӗнӗ кӗнеке кӑларчӗ. Петр Ивантаев кӗнекене ҫырма 5 ҫул каяллах пуҫӑннӑ. Пысӑк ҫак ӗҫе пурнӑҫлама ӑна хӑй ҫуралса ӳснӗ Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Сурӑм ялӗ пӗчӗкленсе пыни, унӑн пуян историйӗ ҫинчен нихҫан та ҫырманни хистенӗ. Ҫӗршывӗпе илсессӗн 10 ҫул хушшинче 19 000 ял ҫухалчӗҫ, пӗтрӗҫ. Ҫавӑн пек пӗр 30-40 ҫул каялла, но пӗр 50 ҫул каялла никам пуҫӗнче те нимле шухӑшла пулма пултарайман. Пирӗн тӑрӑхра Российӑн центрӗнче, Чӑваш ҫӗршывӗнче ялсем пӗтеҫҫӗ, ял халӑхӗ хулана кайса пӗтет. Ун пек шухӑш та пулман никам та. Хӑйсен ялӗн историйӗ ҫинчен ҫыракансем юлашки вӑхӑтра чылай. Ку паха пулӑм. Чӑваш ялӗсем пуҫланса кайни, пулни-иртни, ҫынсен шӑписем манӑҫмӗҫ, ҫитес ӑрусем валли сыхланса юлӗҫ. Ҫакӑн ҫинчен кӗнеке пахалама пуҫтарӑннисем пурте тенӗ пекех ҫирӗплетрӗҫ. «Возвращение к истокам» кӗнекере Петр Ивантаев Сурӑм ялӗн историне архивсенче питӗ тӗплӗн тӗпчесе, документсемпе ҫирӗплетсе, сӑн ӳкерчӗксемпе илемлетнӗ. Кӗнекере ҫак ялта пурӑнакан чылай паллӑ ҫемье йӑх тымарӗн историйӗ те вырӑн тупнӑ. Вӑл хӑй ҫавӑн пек ӗнтӗ ҫын, питӗ тӗплӗ ҫын, кашни ӗҫне питӗ тӗплӗ тӑвать, лайӑх тӑвать. Нумай ҫулсем хушши вӑл пирӗн ӗнтӗ министрсен советӗнче ӗҫлерӗ пысӑк вырӑнсенче, культура ӗҫӗпе те пӗр-пӗрле ӗҫлерӗмӗр. Пичет министерствинче ӗҫленӗ чух эпир яланах пӗрле. Унӑн пӗлтерӗшӗ питӗ пысӑк. Ҫеҫпӗлӗн ҫӗршывне тунӑ чухне ялне вӑл тӗпрен ҫӗнетрӗ. Ҫак Ҫеҫпӗл ялне пӗтӗм ҫулсем туса ҫӗнӗ шкул, ҫӗнӗ клуб, культура керменӗ туса лартрӗҫ. Питӗ нумай ӗҫлерӗ. ЧНКА президенчӗ Николай Угаслов Петр Ивантаева сумлӑ кӗнеке калӑпланӑшӑн тав турӗ. Малашне те ҫапла хастар та пултаруллӑ пулма ырлӑх-сывлӑх сунчӗ. Питӗ кирлӗ тесе шутлатӑп. Енчен те эпир малалли ҫинче шутлатпӑр пулсан, пирӗн ӗлӗкхине пӗлмеллех. Ӗлӗкхисӗр малалли пулмасть теҫҫӗ вӑл. Тӗрӗс тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та.